Bayasong ang tininor no sawano sumudra ni 5 khatarnak januar rok ni kokno je sirapchani bisingo borok rok no buthari mano sini tinini video o emon kaisa botongo je bobini sikarno butharna bagui electricity use khlaio video la jora naidi. Hello Bayasong ang naidi ano kok borok facts channel kinna ballu norok mo mung tinino puila khana kana Bayasong kinna ballu mung ni mojib ase khatanak je bokuno yongsa kuksano phano monogui mano kinna balun ni pura bumung kinna ballu giant red lich mo Malaysia ni Borneo Island to bisi mano kinna ballu ni sikar khlaina ni tomung kubuni jibni selai onek juda puila bo bini sikarno bini sense bai kaham ke nayo aboni uloke bini totrani fan ganang mas pesi bai monogui payo aboni bade bo mo jibni kaisa important kok tongo je bono kuboni jib bai juda sram mo 17 cm ni artworm no sama pore kinna ballu 1 month jora chaya wino tongui mano Bobit worm hai jib norok nukkana actually mo emon jib je bini thani brain te mokol krei but tobo phano bo bini sikar no klai second chawi siwo bobit worm sumudroni tolao tongo te borok ni lokmani 9 feet jora ungo bo bini body sumudroni hawo huyui toniu tei bini sikarno nasingui tongo jefuru kuno a eba starfish bini sakatui malui thango afuru ke bo bini kepla bua bai wari narago sea anemone mo wanama singja jibno nugui norok khum hini phano chongui tongkhana bat mo sumudro tongnai khatarnak januar ni bisingo kaisa sea anemone jora o kutuk sumudro ni bisingo manjago tei mo sumudro ni habai pura nangui tongo tei borok ni khum haike nukjak tongnai bokhrok ni karon bai kunu sumudro ni jib phano sinia ongoi thango jepuru chikon a eba chikon kunu jib bini sakatui malui thango apruke borok romui monogui siwo sea anemone ni sikar khlainani tomung onek juda tei mo chikon arok no sikar khlainani onek chajago stone fish Bayasong bicho achugui sumudroni tui nainani joto borno chajago but o bicho no holong hai ngui tongnai stone fish bo tongo mo stone fish beshirbag no sumudroni area o nukjago mo stone fish pura holong hai ngui tongo aboni bagui no gobang borok no mono sinimaya ngui thangma bai bini sikar ngui thango Bayasong stone fish yakung bai kafik jak tui ngkai no bini sakao hilikmani ujon ni map bai bo bisti khlayo mo bis asake khatarnak je siawi ka kebo fano bini sakao kafigui rijak tui ngui thangke yakung tora suna nangnai tei je kafik nai borok thui bomano yakung bai kafik jak tui ngmani 0.5 second no mo fish react khlayo means norok mokol feeling nani jora se manglak norok bini sikar ngui thangana electric eel Bayasong norok kwbangma prokarni arok no nukkana tei kokrok bokhana kana but ang tini norok no sawano emon a je bini sikar no butharna bagui current use khlaio mo ungkha electric eel fish je 2000 to 600 watt current tiklai mano mo ani busago kaisa electric light cell tongo je aboni bagui mo current tiklai mano mo ano South America ni tuima rogo bisi nukjago tei bini ojon 44 pound jora ongui mano Bayasong mono ongka 5C deadliest creature video chajak engka norok like share khlai di tebo amti hai content naina bagai naidi anokok worok fake channel no subscribe khlai bell icon sebui redi.